Мин эһэм Киселяхов Кирилл Данилович Аҕа дойду сэриитигэр Үһүс Украинскай фроҥҥа сэриилэспитэ. Кини бэйэтин ахтыытыттан Степан Николаевич Эксенов «Боотулуулар» диэн кинигэҕэ иккис чааһыгар киллэрбитин ааҕан иһитиннэриэм. 1942 сыл сайын этэ. Мин Киселяхов Кирилл Данилович окко киириигэ бэлэмнэнэн, ходуһа ыраастыы сылдьыбытым. Сарсыардааҥҥы омурҕан ортолоон эрэрэ. Биир аттаах киһи сүүрдэн кэлбитэ уонна бэбиэскэни туттарбыта. Дьэ, ити курдук ньиэмэс басыыстарын утары кыырыктаах кыргыһыыга ыҥырыллыбытым. Оттообут ходуһабын, оонньообут-көрүлээбит алаастарбын дьоммун кытта арахсар күн тирээбитэ. Тыыннаах эргиллэн кэлэр биллибэт диэн санаа төбөттөн арахсыбат. Тулаайах хаалбыт оҕо, дьахтар ытаһыыта санааҥ хараастыытын ордук күүһүрдэр. Хас да сиргэ хамыыһыйаны аастым. Бэрт элбэх буолан Өлүөнэ өрүһүнэн устубуппут, тимир суолунан айаннаабыппыт. Молотов куорат таһыгар баар Калькут диэн байыаннай чааска тиийбиппит. 1943 сыл от ыйын бастакы күнүн бэҕэһээҥҥи курдук саныыбын. Ити күн мин кыргыһыы хонуутугар киирбитим. Сахаттан иккиэ этибит. 19 күн устатыгар кимэн киирэ-киирэ тахсыбыппыт. Арай биир күн сарсыарда халлаан сырдыыта «Атаакаҕа турарбыт 20 мүнүүтэ хаалла, түргэнник хомунуҥ» диэтилэр. Киирдибит, элбэх киһибитин сүтэрбиппит. Күнү быһа уонна нөҥүө түүнүгэр эмиэ хастыы да төгүл атаакаҕа сырыттыбыт. Өлбүттэр оннулара, оннуларыгар саҥалары аҕалан киллэрэллэр. Өстөөҕү улаханнык эмсэҕэлэппиппит, элбэх сири ылбыппыт. Улахан куоракка чугаһаан кэллибит. Өстөөх утарсыыта өссө күүһүрдэ. Түүн буолла. Табаарыс уолбунаан кыра мөһөөччүктээх саахары буллубут, хаҥардыы сиэн иһэн сүрэхпит эрилиннэ. Испиискэ уматан көрбүппүт, саахарбыт киһи хааннаах эбит. Сэриигэ наар биир киһини кытта уһуннук сылдьыбаккын. Уот будулҕан, уот холорук киһини уһаппат. Сибилигин бу эн аттыгар испит табаарыһыҥ миинэ синэрээт эстэн күдэҥҥэ көтөн хаалар. Дьэ, суос быһыы. Ханна үктүүргүн билбэт киһиэхэ иэдээннээх дойду. Нууччалыы билбэт киһи дьону үтүктэн батыһан сылдьаҕын. Тохтобулга даҕаны хайдах буолалларын, тугуналларын, дьон сирэйин-хараҕын кэтээн тахсаҕын. Оттон сырыытыгар, үлэтигэр-хамнаһыгар өссө сатабыллаах курдукпут. Кыһалҕаны, эрэйи, сылааны-элээни, аччыктыыры-хоргуйары, утатары, тоҥору-хааһары тулуйарбытынан ордук да курдукпут этэ дии саныыбын. Нуучча сииктээх бадарааннаах окуопаҕа уһуннук тулуйан сыппат. Маатырылыы түһэн баран окуопа үрдүгэр ойон тахсан табаахтаабытынан барар. Ону тос гыннараллар. Ньиэмэстэргэ да хапсаҕайдык туттар бэргэн тааччылар баар буоллахтара дии, олор харыстыахтара баар дуо? Дьэ, ол гынан баран нуучча көнөтүн курдук үчүгэйи хантан булуоҥуй? Атас доҕор туттубут киһитин түһэн биэрбэт, куһаҕан дьоҥҥо атаҕастаппат. Мин биир оҕонньору кытта табаарыстаһан бииргэ сылдьарбыт. Биирдэ миинэ хонуутунан бардыбыт. Оҕонньорум: «Мин үктээбит сирбэр үктээн ис, атын сиргэ букатын үктээмэ» диэн өйдөттө. Икки өттүбүтүгэр, кэннибитигэр дэспит табаарыстарбыт илиилэрэ-атахтара ыһылла түһэр. Дьэ, иэдээн быһыы. Ол оҕонньор барахсан баар буолан тыыннаах орпутум. Биир сарсыарда халлаан сырдыыта саҥа атаакаҕа турдубут. Ойон тура-тура иннибит диэки сырыстыбыт. Эмискэ илиим утуйа түстэ, өйбүн сүтэрэн бардым. Ол бириэмэҕэ санитардар кэлэн илдьэ бардылар. Киров куорат чугаһыгар госпиталга түөрт ый сыттым. Сэриилэһэр кыаҕыҥ суох буолбут диэн дойдубар ыыппыттара. 1944 сыл олунньу ыйга төрөөбүт дойдубар эргиллэн кэлбитим.